Šuti svi! Šuti svi! Tiho! Tiho! Tiho ne kažeš! Tišina! Evo gospodo, prenosim vam informaciju ispred policije. Žao mi je, ne mogu vas pustiti ovu dolje. Zašto? Morat ćete ići okolo. Kopa! Stanite se na kamenita vrata, nećemo još gore, idemo dole. Javi ekipi, bedno mi raditi okolo. Rekao sam, evo, želim najbolju želju, ja vas ne mogu pustiti. Za sad je bilo sve fair. Nije bilo fair, jebo. Znači, ja vas molim... Nam recimo gdje nisu barikade. Evo, ja vas molim da se spustite dolje po stubama, dolje na Tkauču i da prođete dolje kroz Tkauču na trg. Jel nas možete pustiti bar tu poli stepenicama? Tu su stepenice, pol metra, moramo ići 200 metara dalje, moramo Moramo bez veze hodat. Sad je to tako. Tu nas pustite, pomaknite gola i gotovo. Samo malo! Gospodo, polako, znači, ja ne znam koje su vaše namjere. Narušimo bandu. To niko ne radi. Ne možemo vas pustiti da prođete dolje za nas. Dolje su nam gelenderi sa kontra strane. Znači, moramo maknuti gelenderi. Maknite gelendere! Vi ste u zatvoru i vi ste tu štitili nekakve nasljednike.